Bu yıl zanaat yarışmasında 29 üüredici pay aldı. Onnardan 12-si üüredici hem 17 terbiedici. Yarışmak üüredicilerä verer kolaylıı profesionallıı zanaat uurunda açıklamaa, söledi Gagauziya üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva. Это педагоги, которые отвечают на... Yarışmada pay alan üüredicilär cuvap ettilär önemli soruşlara: ne soy okul hem uşak başçası lääzım olsun, neçin büün bu kurumnar sorumnu. Какой должна быть школа? Каким должен быть детский сад? А зачем вообще нужна сегодня школа? İki ayın içindä yarışmanın pay alannarı açık derslär verdilär, zanaat uurunda intervyu, videoroliklerini zamandaş üüredici için çıkardılar. Konkurs üç nominaţiyada geçti: yılın üüredicisi, yılın terbiedicisi hem yılın pedagogika debütı. Siiredicilerin beendii üüredicisi baaşışı hem bakannıın maasus baaşışı taa belli edildi. Üüredicilik zanaatını dooru seçtiindä hiç şüpä etmeer istoriya üüredicisi Valkaneş kasabasından Dmitriy Koliş. У меня есть действительно большая любовь к детям, и у меня есть то самое желание работать с ними, интересоваться их. En ilk ne lääzım olsun, bu zanaatta o büük sevgi uşaklara hem benim var havezim işlemää onnarlan, problemalarını annamaa, doorutmaa uşakları hayırlı yola, paylaşmaa onnarlan eni bilgilärlän. Üüredicilik yolu benim aylemdä bana bezbelli malimdän hem bulümdän geçti. Педагогической деятельности, и я в том числе перенял от них вот эту возможность продолжить этот наш путь, наш общий путь, наше общее дело. Rumın dili terbiedicisi, üüredicisi Alöna Gaydarlı Çeşmä küüyündän ikinci eri "Yılın terbiedicisi 2022" nominaţiyasında aldı. Bän çok sevinerim büün. Büün bir sevgi benim güüdemdä düüler. Ani bizim işimizi, pedagogların işini o kadar üüsek metederlär. Bän kısmetliyim, ani bän pedagogum. "Yılın üüredicisi" nominaţiyasında ikinci erä çıktı rumın dili üüredicisi Komrattan Naira Dülger. Профессия нелёгкая, да, поэтому, конечно же, всё, что связано было с подготовкой. Üüredicilik zanaatı zor. Hazırlanmakta lääzım oldu profesionallık hem zaamet. Ama bizim zanaatımız meraklı. Bunun için hepsi üüretim bakannıınnan geçirilän yarışmaklar meraklı hem bereketli oldular. Управление образования, они все очень интересные, очень замечательные, они всегда несут за собой определённые плоды. Sevinmeliini hem hodulluunu kendi kızı için gagauz dili üüredicisi Vera Arakelän açıkladı. Bän çok sevinerim, ani o kazandı büün ikinci eri. O bu yolu ayırdı kendisinä, görärkän, nicä bän çalışêrım, nesoy ii hem becerikli onun üüredicileri onun yaşamasında vardı onda. Da o büün gösterdi, ani o dooru yolu ayırdı kendisinä, ileriyä dooru, angısı olacek onunnan baalı, baalı uşaklarlan, üürediciliklän, hem götürecek onu üüsek uurda. "Yılın üüredicisi 2022" yarışmanın tarayıcısı oldu Tatyana Dumbravan Çadırlungadan. Совсем неожиданно, как, наверное, Beklenilmäz bir tarayış bana deyni. Biz bütün kollektivlän kuvedimizi koyduk, ki üüsek uurda zanaat uzmannıını göstermää. Получилось! "Yılın üüredicisi 2022" hem "Yılın terbiedicisi 2022" regional yarışması 15-inci sıra geçiriler. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.